Be gen i fi fama ydy striploin Welsh Black. Di bod yn hongian am ryw 4 wsos, Glyn Wil, edrych yn dda, mae yna fat cap da, marbling da, boom, fanna di'r flavour i gyd. Dwi am cychwyn off, wneud harissa. Wan, gyda fi padall cast iron, di bod yn boeth yma. Mae bob tro neis toastio seeds, mae'n rhyddhau yr oils yna fo, rhyddhau y flavours. A'i toastio fo, ti'n mynd gorau roed ar y tân, just cynnesu padall. Really boeth. A ma' hwnna really, really boeth. A just rhoid y spices i fewn. Gyda fi cumin seeds, coriander seeds, a chili flakes. A just gadael o'n am munud yn hwnna. Ar ôl tostio nhw, malu nhw'n fan, wedyn garlic, halan, jalapeno, shallot, chydig olive oil neis a adio'r spices. I roi blas ffres i'r harissa, coriander, parsley a juice lemon. Lovely. Wan, sortio'r steak. Just torri nhw mewn i slices rhyw fodfadd yr un. Waw, lliw o'r yna. Intense, deep, really piws, marbling da, fat cap da, flavour gold. Really syml ar hwn, halan. A fydda byth yn ei pupur ar steak. Pan ti'n cwcio steak ar padall poeth, mae pupur yn mynd yn really bitter, so tip da. Adio pupur wedyn os isio pupur. Dim bach olive oil a maen nhw'n barod i sizzlo yn y padall. Wedyn beistio'r steaks efo thyme a menyn a'r wya fewn i'r badall am funud neu ddau. Dwi'n dyncio cyn i'r ogia dod. O! Ti'n fewn ar ei olla, i'r lliw ar ei olla. O! Iechyd da. Pan ti 'di gweithio'n galad trwy'r bora, stresio fo'r mochyn, yr ogia'n bicro dros y design, boom, brings it all together, baby. Ogia, steak and eggs! Yeah!